Nyob zoo na, nyob zoo ntawm no kuv yog Nkauj Kiab yom. Zoo siab rau peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus yom. Thov txim nej sawv daws, tau peb hnub no tos kuv tsis tshua los txhais lus los vim kuv muaj hauj lwm ntau, thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj tsis xyeej siab los mus txhais lus rau nej sawv daws thiab. Es zoo siab nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus cov tswm caj paj ntoos uas nej xa tuaj rau kuv tshoom rau hnub vas thib 19 mus txog rau 29. Es zoo siab nej sawv daws txhua leej txhua tus na, muaj ib txhia xa tuaj ntej ces kuv twb muab tshoom rau saum niam thiab txiv lawm. Es zoo siab tshuav ib co nej kuj nyuam qhuav xa tuaj txog rau hnub no los yog tag kis nej tseem xa tuaj ua ntu zus ntxiv no los tsis hais cov nyob sab tim no sab teb chaws Amelikas los yog Fab Kis lwm qhov chaw tib yam nkaus. Es zoo siab rau nej sawv daws, thov kom niam thiab txiv lub ntuj dav txhawb nqa nej los yog tshoom me roj me ntshav saib xyuas kev ruaj ntseg rau nej thiab. Txawm nej nyob rau lub teb chaws twg muaj tsov muaj rog muaj kam kev mus los tsis yooj yim los thov kom niam thiab txiv pab pov hwm tiv thaiv nej sawv daws yom. Txuas ntxiv mus rau qhov no tos kuv yuav hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua lossis yog hauv lub niam ntiaj teb, nej mus khwv noj khwv haus rau nruab liaj nruab teb lossis yog mus khwv noj khwv haus rau nruab zoov nruab tsuag los yog lam nyob rau hauv vaj hauv tsev nrhiav noj nrhiav haus raws txoj hmoo. Es kuv zoo siab thiab kuv hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tias ntawm no sob lus no kuv yuav hais rau nej sawv daws, yog niam thiab txiv muab cev ncauj cev lus los qhia rau kuv, es kuv hais rau nej hais tias hais txog qhov peb yuav los ua hauj lwm na, hais txog peb yuav los ua hauj lwm rau ntawm lub niam ntiaj teb no dua zaum no mus tom ntej, los yog lub hli plaub hlis ntuj los peb hlis ntuj no yuav tag mus rau lub plaub hlis ntuj 2026 no, no ces niam thiab txiv yuav los lim tib neeg no na, yuav los lim tib neeg. Tiam sis cov dej tshuaj no ces tej zaum lawv yuav txiav txim kom tiav kiag rau hnub vas thib 25 no no, ces muaj dab tsi lawv yuav qhib los lawv teb rau nej na. Lawv tsis qhib los yog lawv teb rau nej li lawm, vim rau qhov hais tias tam sim no vas thib 25 lub peb hlis ntuj no ces lawv hais rau kuv kiag hais tias muaj dab tsi lawv yuav teb los rau nej hnub vas thib 25 rau 29 kom tiav tag nrho txog ntawm cov dej tshuaj, thiab hais txog xob phob ntawm txoj kev noj kev haus na, hais tias lawv yuav muab ua li cas no ces lawv yuav los teb pub rau nej sawv daws tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg. Dhau ntawd hais txog ntawm peb Hmoob tus neeg tshwj xeeb uas yog peb nkawm tub huab tais los hais ib lo lus rau nej tsoom Hmoob sawv daws txhua txhua leej txhua tus nyob thoob ntuj hais tias nej raug kev txom nyem txaus, tab sis zoo nkaus nej lub siab tsis tau txaus. Nej raug luag tsim txom nej hnyav, tab sis zoo nkaus nej lub siab lub ntsws tseem tsis tau hnyav. Vim li cas lawv hais li no rau nej? Peb neeg ntiaj teb saum yaj ceeb cev nqaij daim tawv no lub siab phem, tsis muaj kev ncaj ncees rau hauv lub ntiaj teb. Hais txog txoj kev zoo kev phem nyob rau lub ntiaj teb no, nws muaj ntau tsav ntau yam, tab sis peb Hmoob niaj hnub nim no nws yeej tsis ris txiaj. Tus xwm kab ib txwm roos yog Hmoob nkawm daim duab huab tais, ib txwm roos tsev neeg Hmoob los ntev tshaj plaws tau 2000 tawm xyoo no lawm, tab sis Hmoob twb tsis ris txiaj. Txij hnub no lawm tod, tus neeg no yuav los txiav txim rau tsev neeg Hmoob no na, yuav los txiav txim rau tsev neeg Hmoob. Vim li cas nws yuav txiav txim rau tsev neeg Hmoob? Yog tus tsis huab tsis fwm tsis teev hawm nws tsis txhawb nqa nws, tus no nws yuav tshem tawm, tshem tawm mus rau tus neeg uas nej teev no na, tshem tawm mus rau tus neeg uas nej fwm no. Es qhia rau nej sawv daws na, mas qhov no yog ib qho kev uas txaus ntshai kawg nkaus na, txaus ntshai kawg nkaus. Ces zoo ib yam li tam sim no piv txwv tau saum yaj ceeb no hais tias, tab sis lawv los tshem ntawd lawv tshem sab ntsuj plig na, tshem tus ntsuj ua ntej. Ces lawv mam li los tshem lub cev nqaij daim tawv mas ua tom qab no na. Ces tam sim no no ces kuv hais rau nej tias, nej yog cov uas mus muab tau lwm txoj cai los tuav lawm, nej yeej meem mus tshawb fawb kom tau nej lub hom phiaj, tshawb fawb kom tau tus neeg uas yuav los txais tos nej, tshawb fawb kom tau tus neeg yuav los lees txais nej. Vim lawv yuav los txiav txim, lawv yuav los muab cov neeg no cais kom tag nrho. Yog li no kuv kuj hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws hais tias tam sim no peb los ntiaj teb peb muaj ntau pab ntau pawg, tab sis tam sim no nej mam ntsia na, nej mam ntsia lawv yuav los sib xeem hais tias hauv lub ntiaj teb no tus neeg nej ib txwm fwm yog tus los tsim tau tus xwm kab rau nej teev na. Ib xyoos 12 lub hlis ntuj zeeg los txog nej tseem muaj qhov lwm sub mam noj peb caug. Yog tus no nej mam xyuas saib tus no ho yuav tau tuav yam dab tsi. Hais txog ntawm tus Tswv cov nkag rau tom Vajtswv Yexus, seb nej yuav tau tuav dab tsi. Hais txog ntawm cov tswv uas teev hawm lub hnub thiab lub hli los yog txoj kev cai tshiab tam sim no nej tsis los tsis cia ntseb nej yuav tau tuav dab tsi no na. Tus twg yog tus yuav los lees nej tiag tiag tam sim no na, ces nyias yuav tau nrhiav nyias tus neeg tshwj xeeb los mus tiv thaiv nyias tus kheej na. Es hais rau peb pab pawg uas cov neeg uas tam sim no nej teev tus xwm kab yom, nej tseem teev tus xwm kab. Yog li no kuv hais rau nej hais tias nej maj mam uas saib xyuas kev ruaj ntseg rau nej thiab. Tej zaum nej nyob deb nyob ntawm kuv lawm tab sis tus neeg ntawd yuav saib xyuas ncig ntuj, ces yuav pom nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus na. Es nej txhob nyuaj siab hais txog txhua yam txhua tsav no tus no nws yuav los txiav txim no na, nws yog tus nqis tes yuav los txiav txim. Ho niam thiab txiv lub ntuj daim ob tog yog tus yuav los nqis tes muab cov dej tshuaj kub muaj tsuam rov qab los tsim kho cog dua rau saum nkauj ntsuab nraug nag lub teb chaws no na. Rov qab los mus tsa tag nrho txhua yam txhua tsav rau saum tus tswv teb chaws. Yog li no txhua txhua leej txhua tus, nej txhua txhua yam uas nej tuav saum txoj cai no, nej mus rau txoj cai twg los nej yeej hais tias tus ntawd yog tus tswv teb chaws no yog. Tus ntawd yog tus tswv ntawm lub teb chaws, tus ntawd yog tus tswv tsim tsev neeg Hmoob. Tab sis peb yuav tau xyuas qhov tseeb kom mus txog rau qhov pom hais tias peb tsim kom tau qhov tseeb na. Es koj nej xyuas kom meej meej es kuv qhia rau nej sawv daws li no es kuv vam thiab cia siab tos rawv hais tias kuv yog tus hais rau nej xwb tab sis tus yuav txiav txim rau nej nws tsis yog kuv na, nws tsis yog kuv lawm. Ces kuv yuav pab tsis tau sawv daws tab sis kuv yuav pab li qhov kuv pab tau. Kuv yuav saib xyuas kev ruaj ntseg li qhov kuv saib tau rau nej sawv daws thiab. Ces hais txog ntawm tus tswv uas los tsim tau tus ntoo rau nej lwm sub, tam sim no nws ho muab yam nws ho yog tuav tus twg nws nyob rau qhov twg, Hmoob tus ncej nom ncej tswv yog tus twg tiag, ua cas tam sim no nej tsev neeg Hmoob sawv daws ho lwm tus ntoo ncaig los mus lwm sub mas noj peb caug. Yog li no ua ntej nej yuav noj peb caug nej tau cheb txhua yam teeb meem kev phem thaum lub xyoo laus los tawm tseg qhov kev zoo xwb. Dhau qhov ntawd nej tus xwm kab ua ntej nej lwm sub tag nej mam li los tsa nej tus xwm kab, mam teev nplaum nej tus xwm kab yom, mam los hu plig xyoo tshiab. Ces nej yuav paub hais tias ua li nej tus ncej nom ncej tswv yog tus twg, ua li yog nej tso tus ntoo ntawd lawm ncaig lwm sub noj peb caug ntawd lawm ne nej ho yuav mus koom tus twg. Tom ntej no tej zaum nej yuav paub thiab. Ces kuv hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua txhua leej txhua tus li no, kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum muaj ib hnub twg nej yuav tsum paub xwb, vim tam sim no piv xam tau li hais tias rau nej na, li nej cov piv xam li no nej tam sim no lub teb chaws kub ntxhov yog lub teb chaws Amelikas kub ntxhov ua ntej. Tab sis lub teb chaws Amelikas yog ib lub uas txais tos tsev neeg Hmoob no, txais tos tsev neeg Hmoob, txais tos Hmoob tus vaj. Tiam sis tam sim no lawv tig tshawb Hmoob hais tias kom Hmoob tsis muaj ntaub ntawv nyob rau lawv lub teb chaws, ces kom xa, ces kom peb sawv daws txhua txhua leej txhua tus paub thiab pom txog txoj kev ua hauj lwm saum lub teb chaws na. Ces tam sim no yuav los tshawb neeg ces tshawb ib yam nkaus saum yaj ceeb no nej ua na. Yog koj tsis muaj ntaub ntawv koj tsis muaj cai nyob rau tom tus tswv uas teev xwm kab, ces koj yuav tau mus rau sab tom koj sab seem kev cai. Tab sis raws li qhov no mas lawv yuav tshawb fawb los mus mas lawv yuav xyuas qhov tseeb tso. Yog cov tam sim no lawv twb muab lim lawm es nws raug los mus rau sab seem tom coj kev cai dab qhuas, ces lawv muab lim lawm ces lawv tseem yuav los raws cov no ua ntej tso no na, lawv tseem yuav los raws cov no ua ntej tso. Vim rau qhov tias cov no mas yog ib co uas tej thaum mas tej tug mas nyiam mus lawm es no ces lawv tsis daws lawm. Tiam sis cov uas niam thiab txiv mus xwb es me tub me nyuam tsis mus tab sis niam thiab txiv dhau toj dhau daws tag lawm no ces me nyuam tsis paub ces me nyuam cia li lam pheej mus no ces cov no lawv tseem los raws tso, lawv tseem los lim cov no tso no ces kuv kam vam thiab cia siab hais tias lawv yuav los saib xyuas kev ruaj ntseg rau nej. Es kuv Nkauj Kiab los txhab txhais lus li no qhia rau nej hais txog ntawm tus tswv teb chaws no ces nws kuj los hais ib los rau kuv Nkauj Kiab hais tias kom kuv hais rau peb tsoom Hmoob, txawm yuav nyob pem toj roob hauv sab los yog hauv nroog, los yog nyob txawv teb chaws txawv lwm thaj chaw nyob, los kom nej sawv daws koom siab thooj ntsws. Nej yuav paub hais tias tus twg yog tus tseeb tiag ntawm lub teb chaws, nej yuav pom hais tias nej tsev neeg Hmoob no tshwm sim qhov twg los, nej tsev neeg Hmoob no yog leej twg roj ntshav tiag tiag, ua li leej lub ntiaj teb daim av no yog leej twg tsim tiag tiag. Yog li no txog lub caij nyoog uas tom ntej no lawv yuav sib xeem saum lub teb chaws, ces yog li no lawv kuj twb txiav txim teb rau kuv tias vas thib 25 mus txog 29 xwb, muaj dab tsi lawv yuav qhia kom tau cov dej tshuaj no rau Hmoob hais tias lawv yuav cia nej siv los yuav tsis cia nej siv. Yog ces lawv yuav qhia rau nej kiag lawm na. Ces kom nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum txog hnub ntawd, tej zaum nej yuav hnov niam thiab txiv cov lus nyiaj lus kub yog los ib qho dab tseem ceeb rau saum peb tsev neeg Hmoob no. Ces zoo siab ua tsaug rau nej txhua txhua tus cov pab dej siab dej ntsws tuaj txhawb nqa kuv los kuj yog, tshoom rau niam thiab txiv los kuj yog. Es kom nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau saum lub teb chaws na.